Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Hello, brothers and sisters from Untouchable Mama. I greet the house now. Good morning, good afternoon, good evening. My brothers and sisters, another one don come out again. Una don see am, this pastor wey dey for America, wey dey sleep with mama and pikin. Hey, na wow, my people, where we dey go? Una know wetin me believe? I believe say God don dey vex for them. God don dey vex for them. Na make all this thing dey happen so. Because dem too dey use God name take dey play. Dem dey use am take dey collect money, take am take dey do bad. Na make God dey vex for them now. Na me dey talk am. All the whole Africa, especially our own, una know na, anything wey reach Nigeria. All of them be fake. Maybe one or two, three or five, na im really dey call God. The rest, na wayo dem dey o. Wayo na im dem dey. God don dey vex for them. E don dey explode them well well, one by one. One by one. You go see this one, pastor do this, pastor do that one. Pastor dey carry wife and mama, dey carry, no, wife and pikin. No, no vex, wife and pikin na im dey carry. See this one wey dey for America. You go see, na then na you go for still hear some member, dem go say na lie o. Maybe dem don see am kro kro, dem go dey defend their pastor say na lie. Say na the woman na im be bad person. E wan bring the pastor down. Na the woman na im no good. Una no, dem no, well sha, I no blame them too much because dem no get eye again. Brain dem no get again because dem don wash am. Anything wey you use bleach take wash, you know as e go be. Especially the bleach too much. If you put am for cloth, if you just hold the cloth, you just draw am, na so e go tear, na so their brain come be. Anything wey their pastor talk, na that one na im be the truth. And this one now, dem say the woman na married woman. Hey, na wow, married woman. I no know whether na something the man take touch you. I no know. You wey get husband for house, wetin you go find for where pastor dey? If the marriage no hungry you again, comot for there. Comot for there. No be by force. Marriage na contract. Na contract. You marry, you go dey sleep with your pastor. Hey, na wow, my people. As I dey see the video, those people, e be like say dem be Yoruba. No be be like say, na Yoruba dem dey speak. I will put the video. Una go watch am from there. Una don still see am, my people, because if I see am, I want me I still tell una. Because no be many people wey dey YouTube na im dey for Facebook. Some people, dem no like Facebook again, so dem just sit down for YouTube. Na so some still dey, dem no dey for YouTube, but dem dey for Facebook. This pastor of a thing, my brothers and sisters, you wey call yourself married woman. Some people say the woman with the man, dem no dey again o. Na so I still hear that thing. Dem say dem no dey again. But if dem no dey again, e fit be say the man just go there for jealous. No, na know something na. Dem no dey again. So as you leave me, you go dey follow pastor. E still dey happen. But the one wey dey pain me for inside, e still dey carry pikin. Hey! Pastor! Dem say dem be pastor, dem be man of God. Abeg, all those things, if I just dey hear am. No be all women wey dey go church, na im dey go church o. When Sunday just reach, the best cloth, the cloth wey you wear this Sunday, no wear am next Sunday o. Hey! Dem go come tie am. That hair tie wey dem dey tie, that one wey dem dey call, if you no waka, comot for road, make I pass. Dem come tie am, dem dey go church. Another thing na dem dey find for church o. Oyibo wey bring church come, dem no put am for head o, as we black be. Dem no put am for head. The one wey no even dey go, na im many pass the one wey dey go. Oyibo no put am for head. If you see oyibo wey dey go church, na all this, the one wey don old. Before you go see say young oyibo e go church, e dey hard o. Our own, hey, every Sunday na im go dey front. And no be say wetin dem dey teach dem for there, say e dey enter their brain. Na dem do bad pass. Na dem do bad pass. Na the thing na im dey make me dey think am say, wetin una go dey learn for the church? You just see person wey go church, wetin e go do? You go open your mouth, the mouth no gree close again. See wetin this pastor do now. Come settle husband and wife, you dey carry im wife, dey carry for. E wan settle now, eh? Come settle husband and wife, na you go dey carry the wife, you come still dey carry the child, the daughter join am. All this thing dey make, if I just dey think am, say wetin dey happen? God dey vex o. God don dey vex. God don dey vex for them because dem too do, dem come do am excess. Any street wey you pass, you must see church. The way wey a black church take many for abroad, for Nigeria, even for Africa, e no be like that for abroad o. E no be like that o. For white church, e no be like that o. For where? Our own, hey, anything wey come, we go do am excess. Person wey no even dey see vision go tell you say e dey see vision. E don ask for your information. E don ask, you no go know. E go just dey tell you, "Hey, na true o, pastor. Hey, this pastor dey see o. This pastor dey see o." Huh? See this one now. See this one now. Dey carry pikin, dey carry mama join am. Eh, my brothers and sisters, as I see the video now, the thing, I say, eh, pastor again. Another pastor don come out again. Another one go still come out tomorrow. Another one go still come out next tomorrow. Na God na dey punish them so, because dem dey use the name of God take dey play yeye. So na so efa efa na mo tiyen. Na so e go dey explode them one by one, because e too much. Una know say una no be God, God no call una. Na una call una sef. Una say na God na him call una. Where una for see the God wey come call you, come say, "Get up, my pikin, go dey do this thing"? And if you see them, na the wicked pass. When you come see some church, when e reach offering time, they get ATM machine. Hey, na wa. They no dey help their member. Na the money wey una dey bring come, all those member na every Sunday, even though say they no eat, they go dey carry money dey go. They go dey carry am go. You no see money take eat for your mouth o, but you get the one wey you wan go give church. You wan go give pastor. If you tell pastor say you get problem, e no go resolve am for you. You go dey find charity wey wan help you. All your money you don pack go give pastor. Then when e reach your time say you need help, that pastor no go see you. My brothers and sisters, I no get a lot to say. I just see this one now, say another one don come out again. Mama and daughter, dey sleep with them. May God have mercy on them. God don dey vex. If you know say you be pastor wey dey do bad, God no call you, just offering enter your house. Or may you repent. Repent before your nyash go come out. Because it's too much for them. Too much, too much. They don use all their member money take build mountain finish. If their member need one kobo, they no go give. The member dem, they go dey run, they go dey find charity wey wan help them. The time all the money wey dem dey give pastor, wey dem dey give pastor, like say dem dey keep am, dem for see am use. Those pastor go tell dem say, "You know, we no get money for church to help." Maybe dem want to help, dem go give am say maybe 5,000. Maybe that one need 100,000. They go say na 5,000 dem fit donate give am. Me, I never see pastor wey really dey do the work of God. No be say e no dey, but e no many. Maybe one, two, three. Out of all the whole pastor, one, two, three or five na im go dey. The rest, bring, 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 bring. They bring am, they bring am. Una dey carry am come, una dey. Then they use am take dey reach their self with their family. Una wey dey go the church. If you get problem, you no see person wey go help you. My brothers and sisters, all these things, God don dey vex for them. Na so their nyash go dey open one by one. One by one. Pastor wey go dey sleep with another man wife. You wey be wife o, no be say you good o. You no good when you know say you get husband for inside house. You go dey sleep with him, your pastor, even though say no be pastor, say another man. You no get shame for eye. You no get shame for eye. Later, they go say they no dey beat woman, but they go dey beat those men wey una go dey sleep with. You know say your husband dey for inside house. You carry your body go give another man. If the marriage no dey hungry you again, you no comot. Na by force? No be by force o. No be by force. Wey you go dey disgrace yourself, dey go any corner wey you go. The pastor now, he say, "You are free." Go say, "Na pray, he wan pray for you." Na prayer na we dey pray. After una don dey pray, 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 before una go enter bed, una no go know. May God have mercy on you people. Fake pastor, dey many. Those wey just still dey plan wey say dem wan come be pastor, make una enter house o. Una nyash, eh? E go dey for social media. E must dey, because e too much. You just see say pastor dey carry member for inside church, e go dey carry im own member wey dey there. E get wife for house o. You go tell am say, "Maybe wetin I wan do for you, na only me wan fit do am for you. Na me and you, no tell your husband o." Come, oh God, abeg. I never see wetin person go tell me say, "No tell your husband, make you only you wan come." I go true true go there. God forbid bad thing. God forbid bad thing. Something wey you no fit talk where my husband dey. Okay, na only me wan come, you wan come tell me. Just forget about that thing. Abeg, my brothers and sisters, na just this one wey I just see for America. Na I just see hold my head. I say another pastor don burst come out again. Mama and daughter. Na wow. My brothers and sisters, just a little one from Untouchable Mama. Thank you for being on our YouTube channel. Do not forget to subscribe, share with your friend, press the notification button, and like all our video and audio. Thank you. One love. Una bye bye.